Әһез ишеткәйнегезме? Юк. Әһез беләгезме? Мин бүген... Тағы неме менен булашаң Илнара? Мин мына Инстаграмга контент эшләйм тип монда баш ватып йөрим. Берәй кызыклы сторис алыпмы? Бuna бұл сторис дегендеріңді, подписчиктар дегендерді, оларды башқұртса айтып болмайды. Подписчик деген ядалусалар тип, сторис дегені хикаят тип, айтсаң башқұртса болмайды. Мына мәселен қазақтар ондай хүлдерге өздерінің хүлдерін индірелер. Қазақтар? Күні түні сонда олтырағын Инстаграмдың 72%-ын қазақтар тәшкіл етеді. Әһез қайдан біләгіз соң? Несек білмәске? Мен оқытушы еді, ұныттың мұны. Егер юк менен булашмайык, тапшыруды башлайык, онда безде кызыклы һәм бай тарихтар, мәгълүмат көтә. Хәерле сәгатьтә милләттәшләр. Эфирда Башкорттар программаһы. Безнең флешмоб дәвам итә. Социаль селтәргә видеоларыгызны Башкир лайф, Башкирым бит модна, тамырын кайдан дигән хэштегтар менән халыгыз. Мин Зәлия Рәмил кызы Килдегошева, Әбдиәлил районы Атауда авылында туып үткәнмен. Мин Туңгавыр ыруы башкорты. Кадерле дуслар, бу инде нисәмә ел без башкорт сәнгатен, культураһын үстерү өчен эш алып барабыз. Һәм мин кайдан йөрһәм дә горурланып әйтәм. Мин Башкортстандан килдем. Безнең халкыбыз бар, безнең телебез бар, безнең курайыбыз бар. Һәм мин горурланам үземнең шәҗәрәмдә белгәнгә. Минең атай өлешләрем башкорт, атай-әсәем башкорт, үзем башкорт, рухым башкорт. Һәм мин үземә максат итеп куйдым, Алла бирһә, башкорт сәнгатен барлык дөньяга таныттырга дип. Алла бирһә, безнең Башкортстанның килсәге зур. Шуңа күрә башкорт халкы яшәсәк, Башкортстан әскә тасак. Алга Башкортстан. Хәзер дөнья хәбәрдарына игътибар итәйек. Безнең читтәге милләттәшләр нинди хәлләрдә яшәп яталар, уларның тын алышлары ничек, шул турында танышып китәйек әле. Мәскәү өлкәһенең Клин ҡалаһында Башҡортостан Республикаһы көндәре уҙҙы. Ул 6-нсы художестволы халыҡ кәсептәре фестивале уңайынан ойошторолдо. Клинлылар башҡорт милли кейемдәре, боронғо көнкүреш әйберҙәре, йыр-бейеүҙәре менән танышты һәм милли аш-һыуҙан ауыҙ итте. Пермдә үткән 10-нсы Бөтә Рәсәй ҡышҡы ауыл спорт уйындарында Башҡортостан йылма командаһы ҙур еңеү менән ҡайтты. Саңғыла, полиатлонда, шахматта, шашкала һәм спорт ғаиләләре ярышында иң яҡшы һөҙөмтә күрһәтте. Республиканан Бөрйән, Өфө, Шишмә, Әлшәй райондарынан 17 спортсы һәм 2 тренер барды. Делегация етәксеһе Шишмә районының балалар үҫмерҙәр спорт мәктәбе директоры Сергей Балуев. Билдәле кинорежиссер Булат Йосупов «Шағир көндәлеге» тигән фильм төшөрә башланы. Башҡортостанның халыҡ шағиры Рәми Ғарипов тураһындағы тулыметражлы нәфис фильм Беренсе республика трилогияһының һуңғы өлөшө. Быға тиклем Бабич һәм Беренсе республика картиналары донъя күреп, прокатта ҙур уңышҡа өлгәште. Асылыҡай буйы Аяҫылташ, Юрмый буйҡайҙары Ҡырсынташ дип йырлана боронғо бер башҡорт халыҡ йырында. Дөнья көнбайыш башҡорттары составындағы иң боронғо ырыу ул Юрмый ырыуы. Илнара һылыу, әллә тарих менән ҡыҙыҡһына башланың инде? Һуң башҡорттар тапшырыуын алып барғас, бер нәмә белмәй ауыҙ асып ултырып булмай бит инде. Интернетта тарихҡа ҡағылышлы берәй мәғлүмәт күреп ҡалһам, мотлаҡ шуны алып уҡыйым. Ай, афарин. Беҙҙең тапшырыуҙың тәү маҡсаты ла шуға ҡайтып ҡала бит. Тарихын, туған телен, тамырын белмәйенсә, бер кем дә ныҡлы киләсәккә өмөт итә алмай. Юрмый ырыуы вәкилдәре Баҡалы районында йыйылды. Ҡунаҡтарҙы боронғоса икмәк-тоҙ, баллы сәксәк, йыр һүҙ һәм моң менән ҡаршы алды улар. Юрмыйҙар башҡа башҡорт ҡәбиләләре кеүек үҙ олоҫон булдырып йәшәгән халыҡ һәм уларҙың көн итмеше күрше ҡәрҙәш ырыуҙар байлар, бүләр, йылан, ҡырғыҙ, ҡатайҙар менән ныҡ тығыҙ. Биләмәләре лә уларҙың сиктәш. 5-нче ревизия документлары нигезендә авылыбыздың 1795 елда 46 башҡорт, 6 йорт хуҗалығы белән йәшәсә, шулай уҡ 1816 елда
50 башкорт булса, алар инде 11 йорт хуҗалыгын тәшкил иткәннәр. Халык хәтерендәге мәгълүматлар да бик борыннан барып тоташа шушы вакытларга инде шушы югары очта башкортлар бик күптәннән урнашканнар. Безнең Мустафа авыл инде 2-3 бүленә. Югары очта инде безнең борыннан килгән башкорт ырулары урнашкан була. Түбән очта безнең Казан кешеләре дип йөртелә әлеге көнгә чаклы. Юрмый ыру вәкилләре күпләп республикабызның Бакалы районында төпләнгән. Улар бында Мустафа, Катай, Иске Корыс, Урманай һәм тагыла бернисә авылда яшәй. Юрмыйдар шулай ук Татарстан Республикаһының Әлмәт, Авнакай, Мөслим һәм Лениногорск райондарында ла бар. Йыйында был ыру һәм уның авылдарының тарихы, ерле һөйләштең үзенчәлекләре турында йөкмәткеле сыгыштар яңгырана. Легендар дивизияла Бакалы егетләре лә күп була. Уларның фамилияларын һез инде ошо слайдтардан күрәһегез. Нурислам Мирхайдарович 11 кеше таптым тиһә. Мин инде 28 кешене хананым. Был исемлекте яңырту кирәклеге турында бәлки һөйләйдер. Күбеһе уның Бакалы район комиссариатына ибәрелһә, кайһы бердәре инде ибәрелгән башка район комиссариатыннан. Бәлки шуның өчен дә был хан тәңгәл килмәй торгандыр. Меңдәр төяге Әлшәй районында гайнәләрнең Гайнәмәк, Гайнә авылдары булса, Юрмыйдарның да бер сарпыһы мең кабилә һирдәрендә бар икән. Бына был минем шәҗәрәм. Уны миңа безнең данлыклы тарихсыбыз, атаклы замандашыбыз Әнвәр ага Әсфәндияров төдеп биргәйне. Был шәҗәрәмдә бына 1702 елгы Үсәк бей олатам ул яшәгән әлеге Әлмәт Мулла авылында үз улы менән бүгенге көндәге Дәүләкән районының Мәкәш авылы территориясына килеп ултыра һәм инде минем олатам Суфиян ул Дәүләкән ерендә туган, уның улы Мөхәммәд Сиддиқ, уның улы Мөхәммәд Рәхим, Абделмәлих, минем олатам Атайым Хашим. Инәйем әти Урманай авылдан, Сасыкөл авылдан чыктылар алар. Бабайларым, как говорится, абиләрем бу җирдә үсеп чыктылар. Но никогда мы не теряли связи с родными и близкими, которые проживали. Мы все великолепно знаем Иске Сасыкөл, Яңа Сасыкөл, Иске Таматак, Яңа Таматак, Иске Урманай, Яңа Урманай. Здесь живут сестры, братья на сегодняшний день на благодатной башкирской нашей земле. Үткән елны гына 11 мартта бик зур шәҗәрә байрам үткәрелде. Монда инде республикадан бик күп ырулар вәкилләре килгәннәр иде. Алар үзләренең ырулары белән таныштырып киттеләр. Безнең районга килгәндә һәрбер авылдан без инде алып килдек, анда үз авыл халкы үзләренең шәҗәрәләрен алып килде. Әлеге көндә бу эшне без алып барабыз. Балалар белән мәктәпләрдә, мәдәният йортларында біз инде концерт лекториялар үткәрәбез шәҗәрә буенча. Йыйында бик абруйлы зыялылардан торган Юрмый ырыу совет оештырылды. Ырыуның гербы расланды, йыйын үткәрү хукугы Гайнә башкортларына тапшырылды. Сезнең менән бергәләп безнең ырыубыз турасында мәгълүматларны тагын да ныграк өйрәнербез. Шәҗәрәләребезне ныклап барларбыз. Һәм район территориясында яшәгән башка халыклар менән дә татулыкта, тынычлыкта эшләрбез. Вәкил агай, мин Өфөгә килгәс, рәхәтләнеп үзебезчә һөйләшеп һәм кызлар, малайлар дип, миңа бөтәһе нимә кыланып һөйләшәң дип әйтәләр. Аптырак булды минең өчен. Бunda бер нәмәгә аптырарга ярамай. Чөнки Баймакта шулай һөйләшәләр, онда кыланып һөйләшү түгел ул. Шулай ук Ларлар ялгавы, Төньяк Көнбайыш төбәктә яшәгән башкортларның да һөйләшүндәге төп фонетик билдә ул. Моны нимәлә икән ул әтнәкә? Шулай шул. Менә шундай бәләкәй генә әтнәкәләр дә Ларлар 7 һөйләшүләргә алып килделәр инде бүген безнең җәмгыятебездә. Улар үзләрен без башкортлар ди. Студия кунагы Төньяк Көнбайыш башкортлары хәрәкәте лидеры Радик Рәлиф улы Бәхтиев белән бүген без ошо хакта һөйләшербез. Әйдә, каршы алайык. Радик Рәлиф улы Бәхтиев. Без башкортлар иҗтимагый оешмаһы җитәкчесе. Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитетының Төньяк Көнбайыш башкортлары мәсьәләләре буенча төп белгесе.
Республиканың төньяк көнбайыш төбәге башкортларының тарихын, милли традицияларын һәм мәдәниятен һаклау, үстерү өлкәһендә әүдем эшләгән җәмәгать эшмәкәре. Башкорт ырыулары тарихи йыйынтыкларын әзерләүдә әүдем катнашкан белгечләрдән береһе ул. Башкортлар сораша иң тәүдә нимә эшләй? Не хәл белешә? Нәсел нәсәпне белешәләр, сораша. Минеңсә, иң беренче каршы сыгып, кунактың атын бәйләй. Унан сәйсәләр. Һәм сәйскән вакытта сорашалар да, һөйләшәләр дә. Көне-төне бер туктамай башкорт сәясәте бер бүрән егете йырлай түгелме? Без башкортлар хәрәкәте нисегрәк башланып китте. Салават Ишмөхәммәтовичның башкорт ырулары тарихы китаплары чыга башлаган, шунда бергә кушылып эшләп, бик актив кына кешеләр килеп чыктылар. Шушы китаплар буенча таратырга тырышып, үзләренең яңалыкларын, ата-бабаларын белгәннәр, бер тирәгә җыелыша башладылар. Әкренләп без үзебезнең телне аңладык, диалектны аңладык һәм бөтен дөнья башкорт курултайының икенче көнендә без зур гына делегация белән шушы төньяк көнбайыштан җыелган кешеләр без үзебезне хәрәкәт итеп шул көннән бирле башладык дип әйтергә була. Ә нигә башкортлар дип атала ул, башкорттар түгел? Чөнки безнең якта лар белән сөйләшәләр. Безнең ата-бабаларның теле, иске башкорт теле дип башкортлар була инде безнеңчә. Әдәби телдә башкорттар булса да, без шушы үзебезнең үзенчәлекне күрсәтергә тырышабыз. Именно шушы оешманың исемендә лар булгачтан әдәби телдә булмаган, сөйләшмәгән кешеләр дә алар башкорт дигәнне иткерәсе килә. Тагы нинди үзенчәлекләре бар һезнең диалектыгызның? Фонетически яклап, безнең тел әдәби телдән аерылыбрак торган кебек, тарихчылар әйтә инде, безнең тел элекке тел. Сүзнең азагында без ни белән бетерәбез инде? Мәйем, мәсәлән, белмәем. Әдәби башкорт бараяк, белмәем, китмәем. Теге белмәгәнрәк кеше тавышка карап, бу башкорт теле түгелдер дип әйтәсе килә. Но кешенең сөйләшкән тыңлап карарга кирәк башта. Ул белмәем, китмәем дип сөйләшә икән. Значит, бу төньяк көнбайыш диалектына керә или элекке башкорт теленә керә инде. Ә һез сыгышыгыз ман кайсы яктан? Мин үзем туып үстем Краснокам районында, но минем әтинең яклап та, әни яклап та безнең тамырлар бүгенге Актаныш районына, Татарстанга барып чыгалар. Актанышта булды мин. Уйламаганда минең эргәгә бер ул вакытта яшәрәк вакытны мине олорак кына бер бабай килеп утырдыла. Һөйләшеп киткәнник. Ана бит без бит һинең күк һөйләшәйник, хәер телебез шомарда дип мине бик аптыраткан. Ул 70нче елларда булган хәл. Шомарда дип, менә мин үзем 1-2 ел элек Сарман районнарында булдым. Анда да белмәем, китмәем дип сөйләшәләр, менә библиотекалар без башкортлар дип утырган, теге үзләрен башкорт дип әйткән кешеләр бүгенге көндә дә бар анда. Минзәлә башкортларның ни дип әйтеме бар әле? Анда Кызыл бозау дигән һаманда гостиница тора хәзер Минзәләгә кергән җирдә. Алар үзләреннән шаярып шулай дип сөйләшәләр инде. Телләрне. Безнең буда үзе кызыл. Ана һезнең бу хәрәкәтегезне шул төньяк көнбайышта яшәгән кардәшләр нисегрәк кабул итте? Сөенеп инде. Элек бит инде безнең телне Уфа бик признавать итмә, дөресен әйткәндә. Сез башкортча сөйләшмәйсез дип, күп кенә кешеләр менә Уфага килеп, нитеп, үзләрен кыйнрак итәләр, уялалар Уфага килгәчтән сөйләшергә. Хәзер шушындай хәрәкәт чыккач, безнең бит төп мәсьәлә халыкка шушы булган мәгълүматны җиткерергә. Менә 30-50 елларда булган фәнни эшләр бит инде шул тел буенча эшләнгән эшләрне безнең төп мәсьәлә халыкка җиткереп аңлатырга, яшереп куймасыннар өчен булачакта да. Шушы безнең телебез элек-электән башкорт теле дип килгән дип, хәзер без шул кешеләргә аңлатып килгәчтән кешеләр аңлайлар, сөенәләр. Хәзер инде Уфада да күреп торабыз, Ради Фаритович та бит үзенең выступлениеларында әйтеп тора. Бер генә сүз белсә дә башкортны без кимсетергә тиеш түгел дип, аттарга әйтергә тиеш түгел дип инде. Дөресен әйткәндә, безнең халык хәзер инде өметләнеп көтә, безнең алга атлаганна, безнең балаларга мөмкинчелек булуын, безнең телне укытырга. Балалар мәктәптә укып, үзләренең туган телләрендә башкорт теле икән аңласалар, алар үзләрен бәләкәйдән башкорт икән белеп үсәчәкләр. Киләчәктә һезнең ниндирәк максатлар, ниндирәк планнар бар? Бу планнар шушы хәрәкәтне алып барырга инде, һәм бөтен башкортларны бердәмләштереп, тел белән аерылабыз бит инде, ырулар, һәрбер ыруның үзенең тарихы, шушыны һәрберсен аерып күрсәтеп, телне аерып күрсәтеп, бергә кушырга инде. Үзең нинди ыруга карыйсың? Мин Бахтиев Радик Ралиф улы,
Дөнья көнбаяш башкортларын без башкортлар оешмасын итәкләймен. Мин Гәрәй Ро башкорты, һәм мин горурланам үземнең башкорт икәнлеге белән, чөнки мин башкорт булып туганмын, башкортча сөйләшәм, мине бәләкәйдән әти башкорт дип үстерде. Ярай, рәхмәт. Әйдәгез, минең Instagram өчен селфи эшләйек. Истәлеккә камерага карагыз, елмайды. Матур да инде безнең милли кием, халым, бидәктәр. Минең хыялым бар киләсәктә өемде милли стильдә сынъяһау итеп йыштырып куярга. Үзеңә бала сагып утырырга, тастамал сигеп утырырга ла түгел. Агыйдел башкорт сәнгать кәсепләре предприятиесында йорт өчен бөтен нәмәләрне дә әзерләйдер. Ул түшәк ястык булһынмы, һавыт-һаба, сувенирдар, биделештәре лә сагыу, заманса. Бик мәслихәт. Тик өйең генә түгел, яшәү рәвешең, балалар тәрбияләүдә башкорт рухында булһын. Киләһе сюжет бана шундай рухлы, матур башкорт гаиләләре турында. Медевim yok daha. Декрет ялында мен әсейде ятканда бетінде шторалар хатып алып, ламбрикенсін материалдар алып бетінде әсейдің үйін биденім. Именно үдебіздің сімерден башланым. Китап алып, түрлі үдебіздің сімердерді үйреніп, бидектерді яңыртып қайтарыға. Шундай мақсат менен эшлеймін. Her bir бидектің, элементтің өзінің тарихы бар бетінде. Hem de şulay yok, özümüzün түстері бар. Мына yeşil, көк, қызыл, мына ақ түстегі сетрлары. Bütün байлықтарым şu хандықта. Оғылған балас. Бұл біздің теге өлесейді теге китек-китектен етіп қалғайны бетінде. Ешіл китекті алып, на картина үшлеп қалып қойдым. Үдім үсін істелікке. Мен өдім Milli arxivdə işləyim. Мұнда қағыздармен болышып, вақ іштәрмен ішләп кіна арымайын. Үйге қайтқасты мен өзімнің теге көңілге ятқан қол іштәрмен болышам. Ешлеген вақытта қадым да әргеме келіп ярдам етейінді. Әйде, Азалия, келелі? Келелі? Азалия, әйде, келелі? Біз екелешіп әкият сөйлейбіз, evet. Әйде, ер-ерлай келет, қадым. Кел. Столовая салфетка ойлап сағарғайным. Бұл салфетканы менің ниндей теге идеям болды. Біздің бетінде әбел яқтарында биш бармақ пішірхәлер алдырға қоялар. Алдардан өстелге ултырталары бетінде. Ултырттыр алдынан астына сепрек түшейдер. Бетінде не үшін сепрек түшейдер? Сөнке ашаулық янып қопмаған үшін. Хәзір менің шундай идеям барлыққа келді бетінде. Шу сеттердан салфет кешлеп алдар астына түшерге.
аралашам. Олар да минең һымак шул милли биҙәктәрҙе ҡайтаралар. Ошондай яраткан эш менән шөғөлләнеү күңелгә рәхәт бит инде, йәнгә сихәт булып тора инде. Сюжет ҡарағанда әле шуны уйлап ҡуйҙым. Республиканың һәр төбәк халҡы, холҡы, кейем һалымы, ундағы биҙәк орнаменттары, кәсеп шөғөлө менән үҙенсә. Йәнә бер хикмәт. Шул төбәктәге һәр ауыл бер-береһенән йәнә айырылып тора. Шул уҡ холоҡ-фиғеле, йорт тирәһен биҙәү оҫталығы, ғөрөф-ғәҙәттәре менән. Эйе, шул һәр ауыл халҡы үҙенә бер башҡа. Эйе, һәр ауылдың үҙ йөҙө, үҙ тарихы бар. Борай районы үҙәге Борай ауылы боронғо башҡорт ауылдарының береһе. Ауылға йәлдәк рауы башҡорттары нигеҙ һалған. Документтарҙа ауыл 17-нсе быуат башынан билдәле. 19-нсы быуаттың уртаһында Борай ауылында 450 йортта 2682 башҡорт йәшәгән. 20-нсы быуат башына Борай Бөрө йәҙенең ҙур башҡорт ауылына әүерелә. 1906 йылда бында 6 мәсет, 4 мәҙрәсә, урыҫ башҡорт мәктәбе, 3 һыу тирмәне, галантерея, мануфактура һәм 20 бакалея кибете теркәлгән. 19-нсы быуатта был ауылдан сыҡҡан Килмәтевтәр ғаиләһе юғары ҡаҙаныштарға өлгәшә. Сотник Әбделхалик Килмәтев 11-нсе, һуңынан 14-нсе башҡорт кантондарына етәкселек итә. Борай ауылы башҡорттары 10-нсы башҡорт полкы составында 1812 йылғы Ватан һуғышында ҡатнашҡан. Зауряд сотник Миглебай Килмәтев, йорт старшинаһы Хисамитдин Дусмәтев, урядниктар Мөхәммәт Садиҡ Шәмсетдинов һәм Ҡорбанғали Әхмәровтар. Яугирҙар Хөсәйен Сәлихов һәм Әбделхалик Әбделҡадировтарҙың исемдәре тарихта ҡалған. 1917 йылда батша власы ҡолатылғас, Борай ауылы башҡорттары Башҡортостан мөхтәрияты өсөн көрәштең алғы сафында була. 17 йылдың көҙөндә Насреддин Мирваисов исемле ир уҙаманы Борай улысы башҡорттарының йыйынын уҙғара. 1918 йылдың февралендә Борай башҡорттары большевиктарға ҡаршы баш күтәреп, Борай башҡорт кантонын иғлан итә. Борай башҡорт милли шураһын ойоштора. Был хәрәкәткә Борай ауылының ир уҙаманы башҡорт сауҙагәре Шәрәфетдин Хәмитов етәкселек итә. Бер айҙан Борай башҡорттарының милли күтәрелеше большевиктар тарафынан баҫтырылғас, Шәрәфетдин сәүҙәгәр донъяһын ташлап Ҡытайға сығып китергә мәжбүр була. Уның нәҫелдәре бөгөнгө көндә Төркиәлә йәшәй. Шәрәфи байҙың йорты әле булһа ла Борайҙа һаҡланған. Был бина Борай башҡорттарының данлы тарихының өнһөҙ шаһиты булып тора. Был ауылдан күренекле башҡорт шағирҙары, ғалимдары, мәҙәниәт әһелдәре үҫеп сыға. Шағир, Керпе башҡорт балалар журналының баш мөхәррире Марат Мөслим, арҙаҡлы башҡорт телсе ғалимы, филология фәндәре докторы Ҡасим Әхмәров, Башҡортостан китап палатаһының тәүге директоры Мөбәрәкйән Әмировты атап үтергә була. Һаман да телефонда. Һин ғөмүмән телефонһыҙ әҙерәк йәшәй алаһыңмы? Бына Вәкил ағай, блогер, телефонһыҙ, ул япраҡһыҙ ағас кеүек. Бына һин әйткәс уйлап ҡуйҙым әле. Блогер башҡортса нисек була икән? Бына һеҙ үҙегеҙ әйткәнегеҙ бит инде. Элек блогерҙар сәсәндәр сифатында сығыш яһаған тип. Юҡ, ләкин сәсәндәрҙең уларҙың әйткәндәре бер көнлөк түгел. Һәм уларҙың тыңлаусылары ла тубылдан алып Иҙелгәсә таралғандар. Һәм уларҙың әйткәндәре бүгөнгө көнгә тиклем килеп еткән. Ату бәлки заманса сәсәндәр тип әйтергәлер? Юҡ, был юғары исемгә әлегә тотолмай торайыҡ әле. Ул кимәлгә етер өсөн уҡырға, тормошто өйрәнергә, тарихты тәрән өйрәнергә кәрәк. Бәлки беҙҙең тамашасылар берәй фекер тәҡдимен ебәрер, Инстаграмдағы башҡорттар аккаунтына йә бәйләнештәр селтәрендәге башҡорттар төркөмөнә яҙырға була. Милләттәштәр, егет-ҡыҙҙар, үҙебеҙҙең бай, моңло башҡорт телебеҙҙе һаҡлайыҡ, үҫтерәйек, уны киләһе быуындарға тапшырайыҡ. Киләһе осрашҡанға тиклем, һау булығыҙ. Һау булығыҙ, милләттәштәр.